ushers chulai a dinpi ho, le hung che lele ding ho ahiuvin na. Amaho hi Emmanuel Prayer Cell hung hi ding ahin, mipi hon ushers ho hi ipi ham, itounau ihin uva hijongle thungai tah a amaho seisei ijui diu tia kahin tep ahin. Aban le houkhom lamkai ding Thangchunglen atiu chu kei kahin. Aban le phat pat taona nunga Thimneikim. Nongrims ti hi amin hilou pi chu, amin hilou pi na. Okay. Praise and worship, Nehemiah hi ding ahin, Nehemiah Prayer Cell hi ding ahin, Vahchoila thuphon phat hi ding ahin. Chujou phat le Vahchoila sa ding, Sonnem Hostel, Bible simphung ding, nunga Cindy, Vahchoila sa, Golang, Seilinlal, tolom lakhomna ushers ho, tolom lhandoh le adang dang ho taopina, Reverend Seiminthang, Pastor KWS, and thupi jong ama hin seipi diu ahi na. Ama hin kilhahdohna taona jong hin manpi pepe diu ahi e. Tuhin ikipat theina ding uvin, iphat u lhandohna, phat pat taona nunga Thimneikim ikou u ahi. Na thusei dingte hihen lang, na lasa dingte hijongle, khat cheh a nangman nei umpi diuvin, kakipat kon uva katon teng nei satpi diuvin, Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Hello, dinga chu keiho hile Nehemiah Prayer Cell ho kahiuvin. Tuni praise and worship hung in ding uva, tua hung kipat na ding u hin, kan tin nung chu hile, hung kipat uva pat a koima che le va le umlou hila, chomcha jongle, lunglut tah a Pathen la gasah khom diu, ti chu kahin deisah u hin tin. Aban le, kan bolkhel jong hung mai thei hin, chia chu, in kihet them to diu ahi, ti chu kan sei masat ahi. Houbung la number 10. Pathen in eipui le chitai. Lunggel le natohna jousea. Achaina ding hin khat ga sa bem ti. Sangpen Pakai ka thangvah e, ei ngailutna, ei pe Pathen, sim jou hilou, ka thangvah e Pakai. Kit taute, ka seikhel umna nei ngaidam uvo, ka kipah e. Ahile last Sunday, hilai muna, KSO Community School Phaikok a dinga, kithokhom a panla ute tia, members chengse temna kinei a chun, Pathen lungsetna in, inei khamkham u, 100 kahepoi, ahilou le ijat kahepoi. Pao kahepoi, laiya kikhom jouse ahilou le, pao kakibahpi jouse hi KSO member ahi. Hijeh chun, KSO member ihi jeh chun, ibol dinga lom, itoh dinga lom ho kibol hitin, ipeh dinga lom ho kipeh leu hen. Organization ngailutna le organization khantona machalna dinga panla kihi ti pa igel doh uva. Ipeh dinga lom ho, membership fee kahepoi, annual fund kahepoi ho, ipeh cheh diuvin ikitem uvin. Boina le hahsatna ito dinga ahile, igeldoh masat pen chu koima cha dang ahipon, iloi ipa chu tengle, hiche khangdong hijeh uva chu KSO chu hijengin, KSO, KWS, Kuki Inpi chu hijengin, hijeh chun, eiho hi KSO a affiliate ahilou uva le, KSO member hijeh u chun, hiche KSO pa dopsang ding ahin, khantosang ding ahin, panla uhitin, kithokhom uhitin, ibol dinga lom ho, ipeh dinga lom ho, pe ute, ti pa chu kahin seinom ahin, ahung lhung dinga plan, ahilou ahile tohgon tampi kinei in, hiche tohgon ho lolhinna ding le molsona dinga hi, ikithokhom, ipankhom diu ahi ti pa chu, alena kona neo pen gei temna kahin nei nom ahin, Pathen in ivanam hinkho hin khat cheh in, eipui jing tauhen, kakipah e. Shillong a hi avel vel a hung kahi tan, ahivangin tuni hi naote ho khat in hatep a hin tep jeh a kahung ahin, jingkah a pat a chu kei jong pung 8 a meeting kanei a chu akichai masanga kahin dalha ahin. Ajeh chu nangho jong kamu nom in, kachena chan a KWS Church a hi khanglai ho hin eikou jing jiuvin kache jingin. Shillong vang hi koiman jong eihet lou hintin, ken jong kahet lou hintin, KSO hintin, akoi hijongle kahet lou ji hidiham. Ajeh chu muntin kiche ahin, ajou a chu ahin phone uva chu, hi kamin chu nahet soh kei nauvin, hi kei hi All India Mahila Congress General Secretary in charge of North East. Chuche chungchon a chu Delhi Kuki Inpi advisor in eikoi uvin. Khat le ni houin sung hijongle pastor pan jong hin ngaithem in lang, tulai chu houin hile hoilai hile boina ngan, boina iseikhom nau ahitan. Keiho tabang hi hilai a platform a dinga Pathen thu seithei chu kahipouvin. Hijongle tuni chang khat chang ni cha hijongle chate naote ho kahil nomna chu, iboinau hi lha 10 hung lhing ta ahitai. In langa boina ho khu gamu leu chun, naloi nagol ho agel agel thei uve. Tuchung chun Arunachal apat chun Dimapur kajon in, Dimapur apat a Mizoram, Mizoram apat in Churachandpur kagache in. Buffer zone jouse a kaga chen, Chingphei a chapang ho kaga kimupi in. Ken jong amaho koma, nanuteu hi nadol a hi ken kapeh thei aumpoi, nangho dinga taona mang khom u hite, chule cha khon khat cha hijongle theitui hi kadonsah nom jeh uva kahung ahi, kaga tin, abonin last nahon nasei ule, sniper zone nati diu ham phem khat chu, cha chu mi jousen chulai chun che hih nei tiu hin ahivangin, chapang ho agenthei nau chu, ichan a genthei uva ichan a na atoh u ham. Gamchom a um hon ipi ingaito uvem ti chu athengsel kahet nom jeh a kaga che ahin, hiche masang chun Kangpokpi District a kaga che in, abonin kaga che in, kache louna hi aumpon. Keiho hi tua hi nahet ding khat u chu MP election ahung nai phat a hi muntina hi kilhai kit ahin. A politician hina dungjuia chu ibol thei, isei thei muntina chu, hiche chu kisel platform chu, political organization chu kiselna akinei a, thil tampi hi kibol ahin. Chapang ho koma sei theilou jong tampi aumin, hiche ho jouse chu kibol ahin. Nahon nahet ding khat u chu, North East pumpi a pasal jong aumpon, numei kachang kahin, national a um hi. Apatna le achaina kahi ding hi nommo kasa in. Ken jong kachena chan a hin mi kahol in, tuni chan in kapoh ban po thei ding hi kamu pon, keiho jong term kanei u hin, ka term ahung lhin teng le eimi hi i um lou diu ham ti hi kagel ji le. Naga ho jong chang theilou, a Meitei ho jong chang theilou, koima chang theilou, eimi kichang ahi. Hiche chungchon a kagel ji le na kasahna tampi aumin. Chule i Pathen hou dan u hi, Pathen i hou dan u hi adihlou. Kei Pathen helou pen hijongle adihlouna tampi hi kamu in. Jani in, tuna ho Shillong City MP pa toh hin campaign a kache hon ahin, kachena uva kasei. Ichena, muntina ichena a chu Rajasthan, Madhya Pradesh election coordinator kahi jeh chun kaum teng le, amaho in, "Madam Kim, I feel you all are a Christian and you are from a Christian state," eiti jiuvin. I said, "Yes, I'm a Christian and I'm from a Christian state. But why is it that, why are you crying now?" eiti uvin. Ipi jeh ham, eiti uvin. "When you have supported somebody and when you are having a problem, why are you crying now?" eiti ji teng ule, ken jong donbut ding hi sei ding kanei ji poi. Anina a chun, kagel a ahile, tuin jong keiho chu muntina che kahi, boina tampi um ahi. In langa boina seh seh ahi tapon, tuin jong Assam sung jong ha boina boi. Assam lah a jong, amahon asei u chu Jai Shri Ram ati nau khat aum in na. Hiche ho hi eiho kidehna a kinei ahin. Thil tampi hi tua jong houin dunga Christian school, Christian ikhat ho jong lahdoh ding hi atiu ahi. Hiche ho jeh chun ilunggel hi anom pon. Keiho dinga hin jan aum pon, sun aum pon. Kalhai jeng u ahi. Mun khat na i um teng le Kuki Inpi ten langa hin thil khat aboi tai ati le kidalha kit a kiche kit. KSO Bangalore hi hen, KSO Chennai hi hen, KSO Delhi hi jongle, heni aboi tai ati le changa chu kilhai kidal kit ahi. KSO Shillong hi ken contact bol ding hi kagel jing ahin, ahin vang tuni chan in KSO Shillong toh hin kaki contact thei poi. Ki contact hen lang, kihoukhom hen lang, chapang ho toh ipi ibol diu ham ti chu. Kei jong chu asilai Shillong in charge kahi jeh chu hung jing kahi. Ni 10 ka um ding, ni 10 jou le kache kit ding. Chutabanga chu hung jing kahi jeh chun, nangho jong kahe nom uvin, nangho jong kei nei he uvin ti chu kahe nom ahi. Imacha bol thei lou hijongle, kabol thei khamkham a chu kitho thei diu ham ti ho chu kasei nom in. Chule abana kasei nom kit chu, minu kahin kei jong cha pasal ni toh numei khat kanei in. Aphat seh a hi iboi u pettah a um, Imphal, Manipur boi pettah a chu kei jong Rajasthan a um kahin. Tarik 3 nia chu kei jong ka in ka lou, ka gari kichai in, ahivang chu a chun ka lung agim poi. Pathen hou kahin, Pathen in eipanpi jing ahile nikhat le kanei kagou ding aum thotho. Hijongle tunia aboi pen chu inam sung u isuhdih lou le adihlou tampi tah aum tan. Keiho hin thu kasei u le angainom lou jong tampi um ding ahin, ajeh chu a field a na hung kitong ahin, khatvei vei le ilunghanna tama tam ahi. Henge phai sunga Meitei ten paper anei uvin, ISTV anei uvin, mi jouse anei uvin. Chulai Shillong a youth um jouse hi lekha sim ngen ahiuvin. Ipi ibol diu ham? X itiuvin, Facebook itiuvin. Most important X ahi, how to retaliate. Chuchu ikijil u ngai. Ithu chu hoilai igeisah diu ham? Eiho le ho ikithokhom lou uva ahile, ikithopi diu umlou ding. Amaho in wrong narrative ngen a kichem ahiuvin, eiho in hoilai a chu ipi counter ibol diu ham ti hi, chapang college che ngen ahiuvin, het diu hi apha kasa ding. Pastor pa in nei ngaidam halkhat kahin seisao ding ahin, ajeh chu avel vel a phat kamu ding ahipon. Ken jong, nangho toh kimuto nomna ahi meeting kahin dalhah a hung kahi. Kisei sei ji le chate in, tu jingkah in jong, tuni a hi kachapa alen pen pa, apen nikho ahi. Ahivanga kei hin apen nikho hi kani hai ahi. Kachapa neopa in phone hin bol in jingkah pung 6 makhai chu, Mummy, ka u birthday wish nabol lou ham ti. Kahai tai ti di chu nomo sa, iti kaboi ji ahi kati. Chutabanga chu, inam ding jeh a hi, ima jouse, ichate jong, iji jong kihai gam ahi. Inlang boi a Rajasthan kaum sunga chu inlang aboi a, Delhi a after 10 days a Delhi a kahung lhun a pat a, KSO ho toh na katoh khom a jan le imu lou hel a kaum u chu kagel ji ahile, muntina um a boina hepha lou a thil bol tampi um nalai uve. Tampi i um u he. KSO le a Kuki Inpi in aphon bang chun thil hi bol di tampi um ahi. I Pathen hou u hi dihtah a i hou lou u ham ti jong hi kakigelna ji ahi. I Pathen hou hi dihtah a i hou le i nampi u jong hung che jang ding ahi. Hiche ho tabang chu thil tampi aumin. KWS Mizoram ahin. Amaho chu kache seh le, keiho hi kache uva ahile, openly a kiche thei talou ahin. Hijeh a chu thil tampi kikop ahi jeh a chu, ken jong program hi keiho hi Delhi a pat ahung teng le program kakisem uva, i sopi unau kimutopi thei thei kimutopi ji ahi. Kiselna thei chu, ka position hi keihin kiselna a kanei ahi, tuni a hi thengsatna ahi. Pathen in jong hen tin, mipin jong hen nang. Chule kachate ho nahiuvin. Chulai a tou sese chate ngen nahi. Kei chate jong nangho gol ngen chang tabang ahi. Hijeh chun nangho, naha pan u ngai. Ajeh chu youth. Youth aphat le, ima jouse pha ahi. Kho khat na jong chu youth ahat le, khosung nom ahi. Youth ahat lou ahile, imacha um te. Hilai a lekha sima hung nahiuvin, nanu napa teuvin lekha sima nahin sol u ahin. Hiche lai a hi, von hoi hoi kivon a, kihoisah a vale le na di ahipon. Delhi KSO Kuki Inpi chun Delhi sunga um ho hi, tuni nangho koma kaseidoh nom in, numei jong kavei pan u ahi tai. Eiho le eiho ikitoh lou uva, eiho le eiho insung, ei leitol kitheh lou a, mi leitol theh ti chu dihlou ahi. Eiho le eiho ikisem phat u angai. Ken jani in ka meeting uva numei ho koma kasei in, chapang ngen chang nahiuvin, vannoi leiset a hi apha pen jong numei, aphalou pen jong numei ihiuve, kati le, anom lou hel khat um uvin. Anom lou sese langa hung uvin, anom sese langa tou uvin kati. Ajeh chu, numei chu mi ni akivop le akivop theina thum ahile, ipi dinga hithei lou ham? Tutia le nangho jong chulai tou jouse nungah ngen nahiuvin, nikhat le jinei ding ngen chang nahiuve. Numei ho in, kei jong kahin, mi nute jousen, kajinei phat le mi insung khat a kagalut chu, kagalutna te chu, pasal ni le thum chun, niseh a football apeh bom a, niseh a bu aneh khom a imu bom u. Kei kalut ni le ipi dinga bu aneh bom theilou ham, ti hi kikhol lou hite. Najinei masang uvin nahon jong chu chu gel. Ijinei ni le, Ipa inu kidalha a, idalha a, ijotna te chu inu ipa ahi. Tunin, kei kache a, ka in iti. You have seen for your first time in your life that that house you went is somebody's house, but you said, "This is my house." Isei ngam u chu. Insunga hi ihan dan dan u hi. Numei ho chu. Pam langa hin stage a dingin nang thu khat sei, nang mi khat toh kinan tile bol, nabol ngam lou diu. Nahet ding khat u, nanu kei hi Delhi tolpi a hi lockup khu kalutna lou umlou hite. Nei ve leu chun kon ho la 48 office bearer lai aneo pen. Lekha ding a, just a graduate from Miranda House. Nothing else. Ahivang ken jong, kon ho chu kei sanga sang sa, kakichat khat sa umlou. I keep telling them, "You might be bigger in number, I'm a tribal, you cannot do what you want to me." Chuchu hi kei dinga. Bharat Jodo Yatra Rahul Gandhi toh Kanyakumari a pat in Jammu Kashmir chan kakeng in kache in. Aphat seh a chu inam pon kakisei. Why? Because I want the whole world to know that I also have a tradition. I also have my own traditional clothes. Delhi office kakai hi, office Delhi a kanei hin, ka office kai a hi ken khamtang ko kakive. Ken kadei lou chu, numei bang khat ken pon ve kavet thei poi. Pon ve kavet thei poi ti se, tilou, ti se se chu, hung doh ve kave ti nei ve kati. Inam pon u khamtang chu, chu ahoi pen hin het ti khat chu. Hiche ho hi nahet u ngai. Ahi dan dan in toh kana kichen tau kho lou pi. You can wear skirt, you can wear pants, you can wear anything, but I don't want anyone to say that I don't know how to wear pon ve. Remember in your head this. I have gone to the whole world. There is no place where I have not gone. But meeting, mi lakh nga lakh gup kitan, kitin na hi ken khamtang kakive. And everybody asks, "What is this?" I said, "This is my tribal traditional pon, which is called khamtang." You have to be proud of your own clothes. Chutabang chu ahi. Pasal ho jong, chapang pasal ho jong, kasei nom chu. Tulai a hi numei pasal aumpoi. There's a difference between the woman and the man and the boy and the girl. There's only one. I have two hands, two legs, two eyes. They also have two hands, two legs. What they can do, you can do. Chua chu nang numei, nute pate hon ngaima dauvin, eiho dinga chu numei. Nu le pa ten angaisang pen u chu pasal. Kei jong ka insung uva chu kapa in pasal ho seh seh chu mi angaito ahin. Numei ho chu mi angaito. Numei aji neidoh sana thu kila lou ikiti chu. But numei in bol tange itile tampi kibol thei ahi, naote ho, chate ho. Tunia nangho seh seh in fight nabol uva ahile thil tampi ijo diu tampi um ahi. Tua hi nang pasal kei numei ti dau iti, there is, everything is same in one. Let's all fight together and I would like to give some few words to the ladies and the young ladies who are sitting here. Don't ever think that only two girls can be best friend, but three is not possible. And eiho lah a chu khat atou kal le akai lha di chu som i um u. Na. All India Mahila Congress General Secretary numei, numei lang kapoh hin, numei ho kapoh poh le kei jong hi, kasam jong kang gam ding ahitai, kateh lha ahitai. Tunia hi ken nangho tabang a pon le kakive a keng ko sa chu se tei talou chu naote ho. Ka chate nei pho, oi mami pon ve na kiven sneaker na kise tu. Keiho chu one, two, three lhai na ding an chang ahi jeh a chu. I'm wearing a sneaker where I can run. Chuti bang chu ahi. Ka vet ahile. Tu chunga i boina u phai langa, Meitei nupi hon, Meira phaipi hon. Akiman ho, thal toh kiman chu, achulhah jou uva ahile. Ipi dinga eimi numei hon achulhah jou lou ham kati. Why? Amahon jong bu aneh uvin, keihon jong bu aneh. Amahon achulhah thei uva ahile, ipi dinga nachulhah thei lou ham. Chuho tabang hi nupi ho toh, nupi ho koma jong kasei. Ka pohnat jeh a thil tampi mi ka phona jong tam a tam e. I pohnat val teng a, nangho in chulai lekha nasim uva, social media namu hin. Keiho hin, amuna ka kiche, amuna ka kive, ima jouse kimu. Hiche a chu. Gamtin i chena, Guwahati a na hoilai a na eimi church kikhopna i che teng le, akah i lunghang ahi. Why is that only one, two person has to fight? All of us can fight. Sei leng tua hi Shillong a um, Guwahati a um, Bangalore a um, Pune a um, Delhi a um, ahepha lou a nomtah um tampi tah um nalai. Eimite Christian, i politics u jong adih pon. Sum in i lop behseh u. Sum a kijoh thei tampi i um nalai. Chijeh a i lhahsam. Sum a joh thei i hi nalai u ham tu hi. A in a lou nei gam talou a jam gam a. Amalang a le che kit le, amasa phai langa cheng ho, eimi ho, ahao alen ho chun, thinglhang a cheng ho anoise kit u ahi nahet lou uva ahile. Diam. Tua hi, phai sunga in nei a, in nei talou a, thinglhang a jam le in anei lou pi chu o. Why? Ipi dinga phai sung sese a chu che in i sah uva thinglhang a i sah lou u. Phai sunga um ho chu kei sese mi kahi. Tia i kigel chu tuni i genthei. Phai a jong i sah uva thinglhang a i sah mau, i sah mau o. Phai sunga um ho, in ipi a ngaito kit lou. Phai sunga um ding. Meilhei ho lah a chu voter ID nei ding ti kit nalai uve. I kho sunga voter ID neilou, phai sunga chu ipi kibol ding. Naga te chu atam jo jong thinglhang kidon lou. Naga te in mol chunga che in asah thei a. Phai sunga asah thei le, ipi dinga eimi ten, ipi dinga acham lai lai bou i hol u ham. Pohnat hi thil tampi um e. Kei jong, ahe he chun nahet diu hin. Ken jong last election a chu election kate ahin. Ken jong kapa kate ahi. Nasei nahet ding khat u chu, YouTube a jong chu ka interview jong namu kha diu ahin. Henge keihon lekha kasim lai uva, Delhi Merenda ka um lai uva chu. Eidoh uvin, amahon YouTube a eidoh pa chun he ni, madam ipi dinga eimi toh kicheng lou nahim eiti. I helom lou le koi toh kicheng tham. Chutabang chu thil tamtah aum in social media dunga, ama tabang, ama tabang chu mi jat dang toh kicheng ji ahi ti, ahi ti tabang chu tampi tah nasei. I seise jong na um, i seipha jong na ken kho ka support. Whatever you says, I can't stop your mouth. You can say what you want, but what I do, God knows. Chutabang chu ahi. Election kani te chun chinu hi mi chanu khat mi phalou ahi, apa constituency election ate, ati uve. Henge keini pa cha sese kite chu hile kapa, apa te kahi de hi na. Hilou chu. Because there was so many other candidates. Ajeh chu National Office Bearer kahina jeh a chu, boss pa chu kapa chu Congress a ticket kani pe a akai jou a chu, BJP a ache jeh a chu, kei chu ka leader Madam Sonia Gandhi in ticket kape ding ahi Kim. Gandhi families calls me by my name Kim. Then I can't say no. Then I stood up, I said, "Yes, madam, I'll take the ticket. I will fight. But firstly, I'll tell you, I'm not going to win this election. But I will make sure that the BJP goes away from my constituency. Because I want a church to be built in my constituency, not a mandir in my constituency." Hiche kasei a kahin dalha. Mi tampi nei sei sei u ahi. Mi tampi in thu tampi nasei u ahi. Tampi kaja soh kei in, kahe soh kei in. Keiho jong hi social media hi every minute a hi keiho hi every what is happening right now in the Yatra, Madhya Pradesh, hoilai ipi um ham ti kihe. Hiche jeh a chu, tunia nute pate kaina kailou a ipi dinga nangho koma hung kahung kai ham. Nao hin heni, heno, church a khatvei hung in. Hiti chan Shillong a kihung ta koiman von eikou khalou a ipi kahung bol them kati. Because, very frankly telling you all, everybody says that she's married to a Naga. Yes, I can proudly say I married a Naga. But today, it is my husband who pushed me to fight for you all. Tarik 3 nia in kihal a chu kei a masapen in second chu Letpao ahi. Hiche a chu kaji anuchan kei a Dimapur kilhutna Dimapur a kijan in. Phone kabol a kahung ding ham kati ahile, nurse la nahipon, doctor la nahipon, ipi nabol thei ding ham. Your people are suffering, so you please fight for them, eiti. Chea chu mi hon Naga toh kicheng nu nei tu, lekin vannoi leiset a ji phapen kakimu ahi nahet lou uva ahile. Tuti lou ahile, minu khat kahi a, lha 5 umlou hela, lha 7 in a umlou a, khatvei vei le just 2 hours. Tu chunga chu 24, 25 a kakimu to, chi jou a pat a chu survey Rahul Gandhi hung ding jeh a chu survey a kache. Hichea chu Kuki Inpi te koma, Delhi koma kasei chu, kajipa hi ngai da le, hoilang kajot ding ham, ngaito tauvin kati. Akhengset kasei nungah koma. Church ahi, houin ahi hijongle, kihoukhomna ahi jeh chu. Tunia keiin, akhengset a chu kasei chu Kuki Inpi te koma. Kajipa hi in da le, hoilai nei koi diu va, nei gong masa tauvin kati. Ajeh chu, I said that because I sometimes felt bad for my own husband. Amahon jong ati asei uve. Tu chunga Churachandpur a che chu team kahiuvin, gari nin kacheuvin. Ka numei kachangseh kahin. Cha kadon nau asei jiuvin, amahon jong. Hichu o sopi. Ei mi khat toh nei kicheng lou chun sot in nada tauvinte, eiti u ahi amahon jong. Igel gel a hile. Da di jong akicha hitam kahe tapoi, kadoipa jong na. Eimo kicha hitam kahe tapoi. Ajeh chu adang kasei poi, ken ka phone a kakihou pa man jong ahe jin. Hilanga chu mi ni sese ipi dinga nathao ham, 10 beh in that tau, boi, 100 beh in that tau, tak imu kati ji. Pathen houin hijongle, i houin hijongle kasei. Ajeh chu tunia buffer zone a um ho, chapang ho chu nilhah seh le kihoupi. Boi, hat uvin nang hiuvin. Lunglhasam hi. Muntina um in kataopi uve. Muntina min nagel doh. Tunia keihon Delhi a tua kabol u ipi ham tile. Delhi sunga um chapang, gollhang chapang, natong lou a um ho sese inung sol diu ahi kati uve. Ajeh chu buffer zone a um ho asot um behseh ta, agenthei behseh ta. Tua hi ipaodoh le separate administration itiu hilou ham. Then, I think we should all fight together, na? Not only those few boys who are fighting. You all can fight from here in the social media. Bring out your expertness. Bring out things, what you can write. Why are you all keeping quiet? Ahao, alen jouse kisel gam tauvin, aja nom in jao hen lang, alunghang nom le lunghang khoh jong kasa poi. Tunia paisa nei jouse in, mun tina in akichoh uva, nomtah a um uva. Achate anaoteu in langa genthei u ahepha tapouve. Ipi ham abol u. Na ni nu, na nu kei, tuchung Churachandpur kache a chu, amin vang seipong katin kagache a le. Taona naman mana, Uchin Khulam in a nache a taona naman mana, Mercedes a natou a, houin nakai a, taona naman man chu ipi nabol na ham. Pung 11 na a in a kagache a kagahouse de. Chutabang chu kahi chu kei. Ahile, isopi ho, ichate ho, inaote ho, igamva hon, khatvei kikap u le achang aum tapoi, antiuvin, ken kati chu. Kum 35 val lang ipi nabol uva tua chu achang aum poi natiu ham. Najoh thei thei in nanei ho joh uvin lang, gari nanei joh uvin lang, kitho ti. Tua defensive, defensive ta, offensive iche masang seuva hi koiman ithu asei lou te. Ken jong kahet khel mai, um mai thei, ken jong ijat kahet ham thil tampi um iche a chu. Tunia nangho koma kasei nom chu. Tua hi ha bol a ikibol lou uva ahile. Napaodoh seu, nasei seu le social media, separate administration is the best, natiu hilou ham. Then let's start fighting. Why is it that all the rich people and all, everybody is hiding? Why? Nomtah in a hi Shillong a hi na um uva, nomtah college nakai uva ahile. Then let's start doing other things also. Think about who is suffering in and who is looking after the buffer zone. Chu chu kasei nom ahin, sei jong kahin sei sot tan, kakipah in. Kasei khel aum mai, tunia phat nahin pe jeh uvin kakipah in. Avel a, kahung thei kit ding, kahung thei kit lou ding ham vang chu kahepon. Shillong a hi 13 chan hi, Shillong City Constituency Block 36 um hi, 13 masanga kachai ding, kachai lou ding ham kahepon, ajeh chu kei hi tua hi Mizoram jon kit ding kahin. Mizoram chu ijot a ahile bol thei tampi tah aum ahin, politics seh seh ahipon. Houin a tunia isei ho hi, eiho le eiho kah ahin. Chulanga ingai u chu chulai a koi u hiti, mi koma sei thei lou tampi kiseidoh ahi jeh chun. Chapang ho jong napaonau a ching thei uvin lang. Hiuvin ti chu kasei nom in. Kakipah e. Chule last a nachangseh uva hin kin handshake kahin bol thei lou ding ahiuvin, kakhut kahin dom in nangho min a. Kakipah e, naote ho. Thank you so much. Pha thei a eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pen. Tuni nikho phat na Pathen vahchoi la kahin sah u ding chu ahile, Gamdet Gamjon in ti la ahi. 16 a pat 22 chan. Athupi chu ahile, Gollhang mihaopa. Chuin veuvin, mi khat ahenga ahungin, Haohil, tonsot hinkimlou kanei theina dinga thilpha ipi kabol ding ham, tin adongin ahi. Chuin Jesun ajah a, Thilpha thudol ibola neidoh ham? Apha khat seh bou aume. Hinlah nangman hinna chu nalut nom ahile, thupeh chengse nit tan, ati. Mipa chun, Thupeh hoihoi chu ima, tin ahile, Jesun adonbut in ajah a, Tolthat hih in, jonbol hih in, gucha hih in, thujouvin mi heh hih in, nanu napa jabol in lang, nang nakingailut bangin nahing nakom ngailut, ati. Gollhangpa chun adonbut in, Hichengse chu kanit soh nai, ipi kabat nalai ham, ati. Jesun ajah a, Nangma chamkim soh inge natile, chen lang nanei chengse kajoh in, mibaicha migenthei ho petan, chutile vana gou nanei ding ahi. Chule hungin lang kanung hin juiyin, ati. Ahivangin gollhangpa chun, chuche thuhil ajah phat chun, gou haotah ahijeh in, lungnungmo tah in achemang tan ahi. Pathen in athutheng isimnau ibonchauva phattheiboh peh tahen. Pakai vahchoina dingin Khanglou Melhoi ti la chu. San khan manlu, i ding tua lou bang chu jing nahi, hin gel te mo, khamthei le songkul a, ahi lhimna pah jing hi, nasempa alung oina dem. Lou dong bang be, nakhang hoi lai di, achomcha bou, hing ding nahinkho hi, leinopsah a, Pathen douna lampia, hinkho naman jing ham, nasempa Pathen kisih khate. I lei hinkho abei ding chule, mitin chungthu kitan te ding. Kingaito o khangdong, chuni te kisih jong kisang ding, hin jonin Pakai jin nakou ve. Samson bangin nakhang hoi lai, nangma deilam nopchonna mang hih in, sihna dalha Pakai hin jonin, Pakai jin nakou ve, lungmonna bukim chu nachan ding. I lei hinkho abei ding. Jesu le mitin chung thu kitan tei ding. Kingaito o khangdong, chuti te kisi jong kisang ding, hin jo ding, Pakai in na kou e. Ngai hinkho hung ngai tei ding. Vai gei kate ngaitun khangdong. I Pakai hung theng tale o. Na thu themna chan na dem o. Avai keima hin jon loi jing. Lei hinkho abei ding chu le mitin chung thu kitan tei ding. Kingaito o khangdong, chuti te kisi jong kisang ding, hin jo ding, Pakai in na kou e. Pakai chunga chu um jing teng o. Ahin nit jeh a chu, ahin bol soh kei, ahin jo jo soh kei ahi jeh a chu, kiletsah tho chu. Athudoh dan chu na bula hung kipat lhon dan chu. Kei jong, na, ipi ham khat kahi na. Thilpha bolna lam lang, chule tohna lam lang, themna lam lang, ipi lam jong le. Pakai Jesu Christa vet ding, Pathen vet dinga chu, alhing mama kahi tho ve, ti kiletsah tah khat nei chu. Ajeh chu tah point gup kahin sei ho sese chu abol jou hi chu. Adih tah sei dinga chu. Hia chu kiletsahpi kham ahi kati na chu hilai tah chu. Ahile, chulai chun, tuna nunga gollhang kikhom sese, kidong thei mute. Hiche khangdong mihaopan ahin nitdoh ho, ahin bol jouse, ahin chai soh kei sese hi. Prayer point jo khat hin tahsan kit ing katin, Nu Kima ding ahin, aban le exam ho, exam class 10, 12, aban le exam dang dang nei ho jong, aban le service hol lai ho jong, aban le front line ho a ding jong, aban le houbung a damlou ho a ding jong. Tuni thei dan chin tao hitin, tao chaina le kikhenna taona, Pastor pan hin hipeh diu ahi.